Iti Masakbayan. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam. Anag pailingad itinagan a Carlito, nga iti agdama kat adda ijay Kuwait. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy a kablaaw. Kablaaw para kani pagayam Carmelo Rapanot, kani Mrs. na dita Irisan, Baguio City. Happy graduation kadagiti dua babalasang ko ada Chen dita Bansa National High School, kan Zaira Amor dita CCDC dita La Trinidad, from Mama Rachel Aiso. Shout out iti Astrero family dita Kawayan Isabela, from Daisilin Astrero iti Hong Kong. Aspilyaga kan Mabutas family dita Inabaan Norte, Purok 5, from Marlon Aspilyaga. Shout out kada Merly Ormeneta iti Kuwait, Julius Cesar Rosena dita Taiwan, from Hong Kong Girl with Love. Ti pamilyak dita Pudtol Apayao, da Jerilyn, Jmar, Josel, Siley, JR, kan Christian Ramos, from Judith Ramos iti Kuwait. Friends ko dito'y Hong Kong kan amin a relatives ko dita Santiago City, Isabela. Ti Corpus kan Kasuga family, especially dagiti talo nga anak ko ada Diane, Ryan kan Nicole, from Rowelin Corpus. Madriaga family, ni Inang Ligaya Madriaga kan Chris Kabaktulan dita Alakapan, Cagayan, from Jamji Madriaga. Shout out iti Navarro, Real Visitasyon kan Dakiwag family, especially Tatay Eduardo, Mama Marie, Daddy Marlon, Tito Edison dita San Mateo Isabela, from Levi Dakiwag. Dagiti co-workers ko dito'y June Bills Resto, ada Charlie, Robert, Jingjing, Carmen, Leia kan Omar, from Shads Padilla. Amin at taga Bagnos Alicia Isabela, from Heidi Daluyan. Happy birthday, Maricel Concordia. Happy graduation, Francine Love Odlus, dita Ukab Elementary School, Itugon, from Marilu Odlus. Shout out kani Kuyang Elon, ang nagagat akadwak a driver, from Orlando Juliano. Ni Gerald Jan Laguna dita Pangasinan, Jovin Onabia dita Barangay San Lorenzo, Bugay, Cagayan, from Maria Sheila Onabia iti Kingdom of Saudi Arabia. Makablaawan pa'y dagiti kakabsat ko ada Cesar ken Junior Estrada dita Purok 7 Burgos, Cabarugis, Quirino, ken tikabsat ko ani Herminia Gascon Estrada, from Rosita Estrada. Salvador kan Pascua family, ije ang adanan Isabela, from Reynante, Salvador. Makablaawan pa ni Girly Cabero kan anak da ada Clixie Nicali, Zyril Angel, Nika Angela, from Clifford Cabero, iti Magapit, Lalo, Cagayan. Intay nga roden ituloy abasaan ti surat ni Pagayam a Carlito. Dear Manang Emmy, ilingad na kumalatan itinagan a Carlito, kat iti agdama adaak dito'y Kuwait. Sumagmamanumutan adaras a nagabroad ak manang, kat dito'y nga rod tinaudi anapanak, ta medyo napintas ti offer kanyak. May saak nga engineer manang, iso mabainak la ko mga agsurat, gapo iti profesyon ko. Ngam ti maysa kadagiti katrabahwak tinangengganyo kanyak, tanaidrama yumatan dito'y programa yo ti padas na. Kinapudno naman ang impangag na kanyak ti panangitampok yo iti padas na, kat talagamat anatignay ti riknak. Isupay tinagko na, ang makapabang arik na iti kanito amang ngagamon ti padas mo, ama ipatangatang dito YouTube channel yo. Iso, ang nagdesisyonak matngarod, amang ipadrama iti padas ko, kat makaamu kayo lakuman manang, amang iurnos iti surat ko. Ay sus, naladawak man ni nasimrag. Nalpasan ti flag ceremony. Ay, manyamat ta.
Kanahay naklatan na maladaw. Aginahay naklatan na sumrak iti classroom mi. Sana bali. Tay timot likod tayan titugaw ko. Nubitsi dagiti kaadalak. Saan da ka basta madlaw? Taimingak langan tapno dinak masiputan ti maestra mi. Aday ta. Ada ako ni ti batog ti classroom mi. Inayadak man pa di sumirip pitiri daw. Naulimag dagiti ka klasik. Ala, kasla da quiz mi Madlaw nga da sungsungbatan dagiti ka klasik. Inayadak kong tagarudok amapan iti tugaw ko. Bayat ang makumigom ti maestra mi tayo ti table na. Teta, agyaman ak. Saan ang naglaw ni ma'am? Ala, adangag pa iso quiz mi. Damagak langan iti kaadalak no niya di sungsungbatan da. Sungbatak matentap no sa anak ang masiro. Naimbaglaangan, tadi na ka naglaw ni Ma'am Itay Carlito. Tano saan, sigurado anay baskag ka manan analadaw ka. Uwan nga ron, Gina. Kasanumat ngamin. Tinulungak pa'y dananang gantatang sakbay asembro ka kiti pagadalan. Kasta ka di. Uwan, Gina. Among matan no kasano ti kinarigat ti panagbiag mi. Isa ang masapol at tumulong ak kadagiti dadakkel ko. Tapno sigurado ang makaadalak. Amom Carlito, dayawan ka itinalabas sa kinagagat kan kinasaot mo nga agadal. Gina? Nasaya ati kasta nga ramid mo. Masigurado ka na pintas to ti masakbayam no makaadal ka. Sapay lang kumato pumaysuday tangayong bagam, Gina. Talaga kayat ko ti makalungaw iti kinarigat. Isong ni kagkagumaak ti makaadal. Nauray ka sa no ti kinarigat ti panagbiag mi asang kapamilya. Mamati ak ngagbaligi ka iti kasta panggap mo Carlito. Dakkel ti pamatik iti kabailam. Gina, awanan ti papel ko. Amangan no adapay papel mo. Dumahotak man. Wad Carlito, adapay. Adoy. Agyaman na ka. Naimbang lakit din. Tada ni Gina akanain na pagdawatak na awan papel ko. Ay, nagrigat lakit din ay ati marigrigat. Awan pa igatang iti papel mo't. Carlito, okay ka kadilaan. Di mo matlang amin ng suratan day tapapil at dinawat mo kanyak. Wano, di mo manan amuno anya ti haramidem. Uy, amok mo't Di nakpagdanagan, Gina. Adda lang amin kilata na panunot ko. Iso ang nagsari madingak. Ha? Anya kay day ta? Basta. Rogyan na kitin tagwis. Tamangan no kilata. Pass your papers. Kunan tumanin ni ma'am. Ay, makabannog mo't ni magmag na. Talaga nagregat ti kastoy. Magmag na kasumrok iti pagadalan ni tagsapa. Magmag na aptaman nga agawit iti malam. Oray pa'y. Masapol na aganusak. Talaga namin na kayat ko ti makaadal. Tapno ada na pinta sa masakbayak. Kayat ko. Di Carlito. Ay, sigurado. Ape anagado ti tao iti paraangan mi. Anya nga ta tinapasamak. Darasul ti damanan. Diyos ko, dualungon ti masungada kidayan ti balay mi. Anya ti kaya tasawan da ito eh. Aping at na dualungon iti balay mi. Apay! Naklaatak iti day di amalam apanagawid ko manang Emmy. Katkasla nagtupak kanyak ti langit. Apaman anaamuak anakamasayag gayaman dagiti dadakkel ko.
Gapo ta nairaman da kadagiti pimusay, idinaawanan iti preno kan nabaliktad tinakiluganan da nga elf truck. Pirmi ana depresak idi manang, katjak amo ti rumbeng nga aramidak. Naikanak laang itinamnama kan direksyon, idi injaya ti ikit ko akabsat day dinanang, amakipagnaedak laangan kadakwada. Kat tibalay kan sularmi, ilako lakanon apagadal ko. Imanugutak nga rod iti kasjay asing-asing ti ikit ko, nang runa kat awan mo't anak da nga agasawa. Tiim pagarup ko akaaddan ti mangsaranay kanyak, gapo iti napasamak kadagiti dadakkel ko, nasukatan iti ad-addapay a depresyon manang, gapo kadagitoy apagteng. Anday ta, nakarumbuhat ako na. Masapa kita sumruk iti pagadalan, tapno sa anak amaladaw manan. Inlakon. Uncle Doro, mapanakon. Nay, abay Carlito, sa dinaw ti papanam. Ha? Uncle Doro? Sa dinaw ti papanam ko na. Inlakon iti pagadalan, Uncle. Sumrik akon. Nagkuna sumrek ka ita iti pagadala. Ha? Saan ka sumrek kita? Aglangan ka, tatulungan na kiti talaw. Talaw. Uncle, ada eksamin mita. Katanya nga iti bibiyang ko iti eksamin nyo, durbab. Ha? Basta nalawag dyan baga. Aglangan ka ita, tatulungan na kiti talaw. Ado, tinaskin nga aramidan ita ijay. Isa tulungan na, Carlito. Auntie, masapol nga agbayad ako ni pagadalan tapno maka-examin ak. Umadani nga minon ti panag-exam mi. Pangalaam nga iti pagbayad mo. Ha? Auntie? No apay adi ka pa'y lagsardeng nga agadal. Saysayangam lang ti panawon ken kwarta gapo iti dayta nga adal-adal nga ibagbagam. Auntie? Oh, apay akit kita ang nakitikas ta, Carlito. Aday dito. Aday bagam kanyak? Kwa, auntie? Dimat, ada kayo tinaglakwan ti sular kan balay mi. Kung ayaw nga aramatag dahil iti panagadal ko, saan ka di? Nagpuskol mo ti rupam, tasapulam pa lang tinaglakwan, di balay kan sularyo. Ha? Auntie? No di naglakwan ti balay kan sularyo ti pagkarkarit mo. Awanan manuwat lang day di ngay. Dandani nagkurang pa ya pinagbayad ka dagiti nagastos idinatay dagiti dadakkel mo. Anya? Ngam, auntie? Diyak amo pinagbayad yun day kwarta? Kan may sa, tamo kat nagtitinulungan dagiti kakalugaran kan gagayam day dinanang kan tatang tinagastos. Manipot pan na kay masaya kaging kay tipan na kay tabon da. Apay, nagbastos kan, Carlito. Nakwenta ka launay Huh? Manumot laangan nga iti naurur, idinangtad iti donasyon dagiti kaaruba, kan dagiti ibagbagam agagayam dagiti dadakkel mo. Dandani kurang pa paggatang iti saggaysada alungon. Auntie? Kan mabalin ka di Carlito, di ka man makidiskusyon kanyak. Awanan ka iti utang anaing bag-anakam. Si ka lang arudon ti tinulungan mi, babaan iti panangkop-kop mi kan ka. Sa ita, kastapay ti isubad mo kada kami? Awanan kay ti utang anaing bag-anakam. Buwisit ka. Di ka nagbannog nga grubat ama pa ni pagadalan, Carlito. Tasan ka sumrek ita?
Anya? Uncle, masapula sumrigak. Saan ka mabalin nga aglangan ng runayta? Tanagaplayak iti trabaho iti pagadalan. Saan mananatangkan ta ulom si ka, Carlito? Ibagbagak lang aruda na saan ka asumrak itang nagadupay lang nga saom. Uncle, amuya sana kasukir. Si tadaan na ka mga rami diti amin nga ipaaramid yung kanyak. Kastamit lagayam. Ditong palom nga roti ko na kasaan ka nasumrak ita. Sikatimapan mga bono ka dagiti mula iti bangkag. Tama sa duta ka mapan tanang obarak. Di ka man sinaya ita ang mga numatibab ka, durbab. Sige, Uncle. Tsaka nagsinay. Yung ladingitok nga ibaga kada kayo. Tasaan kayo matamabalin na tong palin nita. Anya jay kunam? Saan kayo mabalin na tong palin, Uncle? Aramidag ti amin na kayat yo. Ngam no ultimo ti panagadal ko kat matadahalan ka po kada kayo. Diyak itulok na ita. Saan na pulos? Una yun ti kasta mapaspasamakan ka, Carlito. Gina? Sigurado akakaasi ka manan iti pamayanda pa man nga agawid ka. Sigurado day taa? Isa pang panunutot ti sahanan nga gawit. Anya? Sa dino ko matipapanam ngayon no di ka agawid. Makam mo ditan. Awan mo dlat ti Serbina makikabkabalayak kadakwada. Taimbi sa tulungan dak. Isuda pa iti makagapo. Tapno jak maragpat ti arapaap ko akang runa na supsuportaran ididag iti dadakkel ko. Una yan, Carlito. Una yan ti mapaspasamakan ka. Gina, pangasib. Di nakasyan. Saan ko kasapulan ti panangasi ita? Ti kasita? Ti kasapulak kat suporta? Amo matasuportaran kay ti amin abanag, Carlito. Agyaman akno kasta, Gina. Talaga aday ta ti kasapulak ita. Talaga jakon kaya ti agna di jayan daigit ko. Agawid aklang. Talag dagiti kagawaak. Ngam pumanaw ako ni Jay. Jak itulok nga isuda ti manglap po di tarapaap ko. Ang makaturpos iti panagadal. Jak itulok kapulos. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kas itininamnamak manang Emmy, pirmi ti unget ni ikit ko apaman asimmang petak. Kesyo natangken ti ulok, kesyo awan kano ti utang ko anaimbag anakam, gaputa suksukirek ida iti asawa na. Jaklatan nagtagtagari iti daydi akanito. Tadyak kayat amadlaw dati panggap ko apumanawan iti poderda. Tirigat naman ang nagadupay lang nga impapaaramid da kanyak iti daydi akanito. Banag ajakmat na pagkadkadan, takas iti nakunakon, jak kayat amakadlaw da. Apaman nga imadalam ti rabii, kenar nakandan nga agpadpada, naglibasak a nagtalaw manang. Nagkatang-katangak iti sentro ti lugar mi iti daydi arabii, ket iti lasod ti sumagmamanong aldaw, sakbay a nakakita ak iti mabalin ko a pagkamangan. O anya, nabsog ka kadimatlaan, Carlito? Uwan, sister. Agyaman ako na iti panang pasangbay. Yan panang pakanyo kanya. Awan anyaman na. Kas itinakunakon kan ka, tulungan da ito akong bento dagiti agkasapulan.
Saan mi ang mabalin na pagtalikodan dagiti kasken ka, nga awan pagkamangan na. Sister? Bayat ti panagsalsalaysay mo iti napaspasaram. Tining-tingiting ko ti amin. Rikrik naek, nagsasaukay ti agpayso. Wano agar aramid ka lang iti istorya, Carlito. Ha? Ket nariknak ti kinapudno dagiti imbagbagam. Iso nakasagana kami amang tulong ken ka. Ha? Anya ti kayat yu asawan, sister? Kas iti nakunakon, daytoy akong bento, ket si dadaan amang tulong ka dagiti kasken ka ngagkasapulan. Iso kayat mo? Agnaed ka ditoy, ket ti kumbento ti makaammo amang paadal ken ka. Mayat ka kadi? Una, sister. Apay kit din na saan ngay. Mayatak iti dayta. Mayatak unay. Kunak no talaga asan kan asumrek, Carlito. Kunak no talaga asan kan nga agadal. Gina? Among kadi, namitlo adaras ngay may dito iniikit mo amang sapsapol ken ka. Ha? Kinasarita ng ti maestrata yo. Iso apatyak akasarita na ka ni ma'am. Apaman nga dawayana. Ni, apay nga ta. Anya ti ginagara ni auntie dito pagadalan. Apay asap sa pulan na. Panagkunak ket saan anasaya at ti makagapo, Carlito. Ha? Gina? At damin sayang gusto nga agwarwaras itay ti pagadalan. Maipapan iti gagarakan ka ni ikit mo. No apay asap sa pulan na ka. Ni, anya nga dayta? Tungod ka, Carlito. Taibagakken ka no anya ti sayang gusang anakadanon kanyak. Dungod ka. Isublim langan ti tinakaw mo akwarta di pimanaw ka, Carlito. Ni, anya tinakaw akwarta nga ibagbagayo. Di kan agid di si ka, Carlito. Ha? Talaga nga awanan kay tibain. Awan utang mo anay baganakam. Kinupkup da kay di pimusay dagiti dadakkel mo. Karpasan na, kastapay ti isubad mo kada kami. Takawan na kami pay. Amo ti Diyos nga awan ti tinakaw. Ay, di mo iraman ti Diyos iti saritaan. Mangirnad ka kumamot, mangiraman iti Diyos. Di ka lagbain at talaga. Auntie! Di ka kundi sangit ta saan ko akasapulan day talwam. Jay kwarta at tinakaw mo ti kasapulak. Isublim day jay no di mo kayat nga ipapulis ka, Carlito. Sister, anya ti mapasamak kanyak? Si kanti nagkuna, nga awan ti dakas nga inaramid mo, saan ka di? Talagang awan, sister. Sana nga agtatakaw. Pudno marigrigatak. Kan ulila ako na demang. Ngamjak tumalipatan ti kanayon nga ibilin iti dagiti dadakkel ko. Sa anak ka nung agtakaw. Tamay sa dayta kadagiti napatagabilin ti namarswa. Pudno launay day ta, Carlito. May isa kadagiti sangapulo akapat gan abilin ti Diyos, ti sana pa nagtakaw. Kadyak to arami din na pulos dayta. Takanayon nga ibilin kanyak dagiti nagawanan adadakkel ko. Ti may papan iti dayta abanag. Di kagdanag, tamamati akan ka, Carlito. Sister? Madaman nga sa sikaswan dagiti naayat amang tultulong dito'y kumbento, ti maipapan iti nakaipasungal ngalam. Kat mamati ak arumwar ti kinapudno. Ta saan to apulos abaybayan ti namarswa dagiti mairuruman. Tandaanam dayta, Carlito. Kadagi di agundaway man ang Emmy, kararaglaang ti adda nga igam ko, kontra kadagiti akusasyon, kan ar-aramiden kanyak ti mismo nga ikit ko, akabsat day di inak. Iti panagtulid ti panagimbestigar dagiti masaknan, saan daan na panagnakan nga adda tinakaw ko, tatalagamot ngamin nga awan. Tikat din na amuan da, kat ti panangloko kanyak ti mismo nga ikit ko,
Maipapan iti naglakwanda iti daydi solar ken balaymi. Intuloy nga rod dagiti mamadre iti nakaisarungak a kumbento tinang paadal kanyak. Agingga ana iturpos ko ti kinainhinyero. Ket ita tamang manggedakon, pasaray mapanak iti kumbento tunggal agawidak dita Pilipinas. Ket mangtedak iti donasyon kanda dumapay akasapulan da para kadagiti tultulungan da. Daytoy ti padas ko manang, ket agyaman naklaunay kada kayo. Toy pagayam mo, Carlito. Pagayam a Carlito, agyaman kami matken ka. Daytoy padas mo ket maysa kadagiti pakasaritaan anay patulod kada kami, at talagamat anapnuan iti inspirasyon, arumbang laeng apagtuladan dagiti dumdungeg. Itultuloy mo ti kinamanagtulong mo pagayam ko. Tamamati ak nga adupay aparabor ti sumangbaykan ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan a primo, manipod Pangasinan. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Aida Harris iti Las Vegas, Nevada, USA, ni John Rabanso, kan Sandra Uyad iti Kuwait. Happy graduation Brent Clyde, Tristan Real kan amenan a graduates ijay SMVIHS iti San Mateo Isabela from Levi Dakiwag. Makabkablaawan pa'y de Virgilio kan Milagros Aison, Joffrey Estalilla, Auntie Kering, Ana, Gemma, Letlet, Elsa, Tising, kan Lola Meling, dita Tukok, Alaminos, Pangasinan, from J. Lice Vlog. Makablaawan pa iti tumbaga kan Binag family dita San Pablo Isabela from J. Mullins Vlog. Gamboa kan Bragado family iti Langlangka First Candon City, Ilocos Sur from Jepong iti Ilocos Norte. Ni Princess Rislin Bautista kan Eden Malsi Dumapal. Happy graduation. Kastamat kan ni Mary Ann Malsi Dumapal from Eve Bautista. Happy graduation, Devi Ann Sabado Sotelo from Villa Valley, Sabado. Happy graduation kadagiti anak ko intun July 8 and 9 from Yvonne Yango. Dagiti anak ko dita Banawang Bantay, Ilocos Sur from Kathy iti Hong Kong. Francis and Liway Agurin, kastamat the Princess, Queenie, Kenneth, and Francine Odlus. Happy graduation dita Ukab Elementary School, Itugon Benguet from Marilu Odlus. Happy graduation Rafael James Kasugay, iti Lingsat Integrated School dito San Fernando City, La Union from Dimple Chloe Ganuelas. Shout out kada Jasmine Rivera iti Qatar, Jenny Rose Unciano, Elsrael Bakidan iti Israel, ni Michael Bautista kan co-workers na iti Camp Donnell Santa Lucia, Tarlac from Maria Sheila Unabia.
Makabkablaawan pa'y dagiti mamis ko di Tamalig National High School, Adamam Felipa Villanueva, Jenaline Soge, Laila Dupaya, Virgie Sotelo, Mary Ann Imperial, Jeanette de la Cruz, Gloria Bulaong, kan Jerilyn Carag from Shi Salayog. Tilumpoy family di Taribswan na Gilian La Union, kan friends ko di Hong Kong, China, kan Macau, from Brian Ephraim Lumboy, iti Vancouver, Canada. Shout out kada Joy C. Seraon, Ana Lorzano, Geraldine Larocco, Elvira Flores, Femi Sagong, iti Bagulin La Union, kan Adela Vergara, iti Hong Kong. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Pagayam a Primo. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Primo at taga Pangasinan. May saak matlaang nga OFW nga madamati pa nang iproseso kadagiti papeles ko a makasubli iji abroad. December 2019 idinagawid ak diti Pilipinas manipud China takalkalpas idi ti kontratak. Panggap ko idi ti agsubli matlaang adagos, ngam isumatan idi ti panakaimplementar dagiti travel ban arumwar ken sumrek diti pagilyan, gapong iti COVID-19. Baro akmanang, ngam adda idi ti ka-LDR ko, nga adda matlaang iti balasiw taaw, nga addaan iti asawa. Daytoy manang ti pagtayakan ti pakasaritaak, apatsyek apakaagsawan iti nabalitukan nga adal dagiti dumdumngeg, gaputa siyak a mismo, kat napatag eleksyon tinaibati na kanyak. Iso asapay la kumamanang, tamaikan iti gundaway a maidrama ti pakasaritaak, tapno maibinglay kumat iti daduma tinapatag eleksyon, napasarak. Kaya't mo asawan, Esther, nakasambot ka nagawid? Uwan, Primo. Adda akong dito Manila. Masapul la kano ama check up kami. Sakbay apalupusan da kami nga agawid kadagiti probinsyami. Di saritaan ta, Esther. Sapay la ko matatong palam. Primo. Oh, di mo ko na inyagbabawi ka. Addan saritaan ta. Esther, saan naksamot niya ayatan? Saan may? Ay ayatan ka. No kasta, panagnagam nga rod kanyak ita. Tong palom ti saritaan ta. Ulitik, Esther. Tong palom ti saritaan ta. Panagnagam nga ayatan nak, akasi ti kanayon niya ibagam kanyak iti chat. Kano day ta agvid video call ta. Tong palom ti karim, Esther. Kamaudyanan na. Napanagnagakmutlangan na talaga ngay ayatan nak, Esther. Mamati kamat nga taitan, Primo. Dito'y lugar yu tinagdiretswak. Imbes nga agawid ako man iti lugar mi. Iti ayan ti pamilya. Esther, pangasim. Adda ka ita diti arpad ko. Di mo kumamat dakta kamatan ti pamilyam. Primo, masapul nga agawid akmot lang iti lugar mi. Adda asawak nga agururay kanyak. Sino tayo ayatam? Ti asam. Ti asawam, wan na siya. Ha? Primo? Pagdamdamagan ka, Esther. Sino tayo ayatam? Ti asawam, wan na siya. Primo, adda ak ita dito'y danam. Kaawatan asika ti ay ayatek. No kasta nga rot, dito'y kandan nak. Ha? Primo? Ay ayatan ka una, Esther. Ora iti lang internet tinagam amwanta. Inayat kay ti kasta unay. Kunay. Kunaman siyak tayo ayatam. Agtalitam. Agtalinoid ka nga rodon dito'y. Saan ka nga agawid iti lugaryo? Kasanon ti anak ko. Ha? Jack inlibakan ka ti kasasaad ko, Primo. Impudnukan ka nga da asawa kan anak ko.
Kasanon ti anak ko no jak agawid iti lugar mi. Kaasimot ti anak ko. Dua arabi adi ka nagawid, primaw. Napnapanam aya. Kwa, nanang. Imbagamutan ka ta kayo. Ipagpagnak man ang dagiti papeles ko nga abroad. Nay, imbag man ta makaipagnaka. Saan aya ang naiyulog ti travel ban? Gapo iti agraira a virus a makapatay ka no. Ni, anya dayta, virus nga ibagbagayo nanang. Katno isulatan ti maipadpadamak iti telebisyon kas kada paghiwarnak. Imposible adi mo ammo ti maipapan iti dayta. Nanang. Iso akas ladyak mamate nga gipagpagnaka iti papeles mo. Siyak ti patsin nyo, tasyak ta anak yo, nanang. Umayak lang mga alay tarwatek, tarumuarak mo't laing. Amangan numabayaganak iti papanak. Taas asikasuk ti panag-abroad ko manin. Iso asaandak ko mapagdanagan, nanang. Primo, kumarkaron ti sitwasyon sigun iti damag. Masapul ang makaawid ako ni lugar mi. Apay, Esther. Nauma ka ni tarpad ko. Di na ko na ayaten. Pangaasim. Saan kumada ita ti ibagam ita? Ayatan ka, amom da ita. Isong arud nga iti danam ti nagdiretsuak. Apaman asimang putak diti Pilipinas. Laglagi pa masan ko nga impakpaka mo iti asawak nga agawid ak gaya man. Tapno makaumayak laang dito lugar yo. Esther. Makalawasan nga daki ti arpad mo. Napanagnakakbat siguro nga ay ayatan ka. Pang-asim primo. Saan abali? No bilang makaawidak. Kat makita kon ti anak ko. Kan makainanaak. Tani, talaga ama di tiriknak. Ika gumaak to ti makasublimot lang dito lugar yo. Tadituyak nga umyan, kabayatan ti panang ipagnakadagi ti papeles kung agsubli di abroad. Kaya't ko lang makita ti anak ko. Kan may sa, ijay lugar mi ti address nga imbagak, idi in-interview dak, apaman asimang petak. Sigurado nga ijay da nga ipatulod ti resulta ti swab test ko. Esther. Agata plakit ti asawak. No umun-una pa'y adumtang ijay lugar mi ti resulta ti swab test ko ngam siyak. Iso apalubusan na kuman. Di kang danag. Takas itinakunakon. No saan laki ti ako maro ti sitwasyon. Kan sumaya at matantiriknak. Agsubliak matlaang dito lugar nyo. Tapno dituyak nga agnaed. Kabayatan ti panangurnos ko iti papeles ko. Gapo iti agdama iti a sitwasyon manang Emmy, imanugutak iti kid daw ni Esther. Iti daydi arabii sakbay nga agawid iti lugar da, impapas mi tinaglangoy iti ragsak. No ti asawa na lakuma ti rason, talaga alapdakon nga agawid pay iti lugar da ni Esther. Ngam pinampanunot ko ti anak na, iso a pinalubusak nga agawid iti lugar da. Makalawas kalpasan ti panagawid na iti lugar da, isumutten ti pan nakaipatungpal dagiti lockdown. Saan laeng adito'y pagilyan, no diket iti intero alubong, gapu pay lang arod iti COVID-19. Pilit akon kontakak idi ni Esther, ngamjak makontak manang Emmy. Nagmalmalaman aday ta cellphone mo ti into naram anak ko.
Aging ga ita arabi, day tapay la cellphone mo ti pakakumikumam. Nanang, Asino ay ati kunkuntakam, tapasaray agsen na ay ka iti naunag, tunggal mapa ay ka amang kuntak iti asino man akun kuntakam. Nanang. Jay tao iti agency ang nag-applyak. Anya, nay, primaw, apay apaka kumikumam pay laang timang kontak iti dayta tao, kat maiparit lang aruden ti rumwar. Nanang, Nakabutbutang ti maipadpadamag iti telebisyon, anak ko. Agam si kaamutan, madlaw anapat patagpaykan ka dayta kunkunta kam a tao, ngam ti mapaspasamak iti sangalubungan. di yung may katkanyak daytaan, nanang. Madanaga na ka talaga. Tadyakkit nga rod makontak ti tawa kayat ko makasarita. Ay na, primo, idyam pay laang a panunuton dayta a tao nga ibagbagam. Ti kapatgan ita kat agtungpal tayo iti bilin ti gobyerno, ta agraira ti bayros. Talagang awan lata. Pagtalong aldaw na jak makontak ti cellphone ni Esther. Apay nga Esther, nalipatam ka din ti karim kanyak. Numapalubusan la ko matibiyahe. Talaga surutan ka ni ti lugaryo. Tauray noon yan ti mapaspasamak. Nagmayat ti saritaan ta sakbay nagbiyahe ka, nagawid iti lugaryo. Apay nga di kamutan makontak kita. Kaya't kati asawon da ito alinipat na ko na namimpinsan. Sana mabalinda ito yung inaramid mo kanyak, Esther. Tsak lakit di ito, Lok. No di kalat na makontak, makamuditan. Ipamuspusak ti makapan iti lugaryo. Oray maibas kagan ti kada ti relasyon ta. Makaammo kayong agriring agasawa. Anyat mapaspasamak ka ni Primo ay abakan. Ay na, ay jakman amo. Kas nasaan nga agpampanunot ni primo nga anak ta. Apay aya. Pakakumikuman na akong kontakan ka na jay tao ti agency a pag-applyan na nga agabroad manan. Anya, nay, katnuawan ti mapalubusan na rumwar saan aya. Kasano kumangay ang maka-abroad manan ni Primo. Day nga raw, tisang kaibagakan kwa na, ngam natangkan mo ti ulo na. Kat panagkitakan kwa na, saan nga agsardang, aging gaadi na makontak di ko na a tao, akong kontakan na. Sikamot lakay, apay akas tabot taon, tumtumarom ka di dagiti agas mo. Wen, bakit? Ngumjak man amaw, takaslawan mo't epekto na. Ay, marik na ngawan pagpaliwan ti kasasaan ko. Ay, kaslakit din at anda pa'y ngagkapsotag. Pagyaman naktaagriringan ti cellphone ni Esther. Talaga kailiw kon. Kasarita nga umuna. But nga ibaga kita asawa na ti relasyon mi. Tapno saan na maulit ti Jack pan nakakontak kan kwa na. Kan tapno umanugot nga video call kami. Nagbayag mo ti namang sungpa. Hello, Primo? Naibagta na kontak ka, Esther. Iti ka nito nga ulitom ti inaramid mo akanayin ang naka-off ti cellphone mo. Kandi ka sumungsungbat iti chat. Ipakamo kita asawam ti relasyon ta. Anya? Di ka agsangit-sangit. Tatalagang aramidag ti pangtak iti ka nito alukunak. Anya ka man Primo? Kastada gusti ibagam.
nga una. Noan niya ti kasasaad ko. Gano apoy adi mo makontak ti cellphone ko. Esther? Primo, positibo ak iti COVID. Anya? Anda kita iti isolation facility. Kastamot tandag iti agamak. Ha? Juk imbagbaga nagapuak ni talugaryo. Saan ka na iraman a close contact ko. Namkasayatan agpa-check up kan. Ang mga nakaran kamutan iti sakit. Akimpat kanyak. Agpa-check up kan, primo. Saan? Saan na po no dayta nga ibagbag ka, mister? Saan na po no dayta? Kasta unay iti panakaklaat ko iti daydi a panagsarita mi ka ni Esther iti cellphone, manang Emmy. Isumat lagayam a sumagmamano nga aldaw a jak na kontak, kalpasan ti panagawid na iti lugar da. Ta idi naamwanan nga isukat positibo iti COVID, impanda adagos iti isolation facility. Kat adda sumagmamano nga aldaw, sakbay ana i-charge na ti cellphone na, nga isumatan day di pan nakakontak ko kankwana. Diyak kumakayat idi ti agpa-check up. Ngamga po iti nakitak akasasaad ni tatang ko, napilitan nakmanang. Naipasidongak nga rod iti swab testing, kat napasamak ti pagbutbut ngak. Naduktalan nga asymptomatikak manang Emmy. Ngam uray pa'y anya tinapaspasamak, jak imbagbaga anakidanaak iti may sa returning OFW. Kat impatangkan ko a posible anaalak ti virus, iti ipapan ko iti naduma-duma a lugar, akampay idi, kat agipagpagnaak iti papeles ko. Kumusta kayo, nanang? Mayat magtantirik nak primo. Iso na laang, namasapol nga agtali na edak pa dito ospital. Kalpasan na, iswabdak ka numanan anak ko. Kasta ka din, nanang? Ni tatang nga eh. Ay, tiyak pa'y ambuti ka sa saan ti amam. Anya? Daita ti agpaiso. Amumutan. Awan cellphone ni tatang mo. Tadi na mutabuti ang cellphone. Isadyak ka mo no kumustan ti amam. Nanang, ang mga numabaling kayo makidamag iti nurse amang tamtamin kada kayo dito ospital. Total, may samat nga ospital taayan nyo ko ni tatang. Madandanagan ako na anak ko. Amang ano andyan ti mapasamak ka ni tatang mo. Nanang, Sakbay pa'y anaduktalan anak COVID ka. Sigo din ama ditirik na jay amam. Pasaray marigatan nga agangas. Kanagtrak kaso. ang kararag tayo, nanang. Saan tayo mapukawan ni tinamnama? Mamatiak na agimbagmat ni tatang. Ang kararag tayo. Makalawasan nga daak dito isolation facility. Pudno a positibo ak iti COVID. Nga marig na ka napigsak. Kung ati doktor nga symptomatic ak. At kanyak ti virus nga awan na pulos ti sintomas sa mariknak. Dagiti kanukas kanyak ti delikado. Takas kanyak dagiti nalaka makaakar kan makaiwaras iti sakit. Diyos ko, sigurado asyak tinangakar kadagiti dadakkel ko. Ket sigurado anaakaran ak mo kin Esther. Gaputan nagdan na kami apaman ang nakasangpot iti Pilipinas. Oh, anyan ti kasto yan napasamak.
Una yan. Ita, agpadan dagiti dadakkel ko ang naka-admit iti ospital. Siyak tinakaakar kadakwada nga agpadpada. Siyak lakit ti. Ninanang ti umawawag. Sungbata kadagos, tanapataglakit di ti iyawag na. Anak ko, Jack may kayat ti mamate, iti imbaga ti nurse. Ngawa di tatang mo. Anya? Nakasaritak ti nurse amang tamtaming kanyak. Nagdamagak may papan iti amam. Di na kumapay kayat nga ibaga. Ngam nagpapakaasya anak ko. Katkas na tinaamwag. Itay kanulang nga nagsatan ti amam. Tayo basta mamatilantan nanang. Ang mga pinakang tinanong damdamin ka na kayo. Ang mga nusapan na ni tatang dinagdagamatan na. Kasta buti saksak ko iti panunot ko anak ko. Ngam na palalo ti panagtibayok. Katilatan amam ti mapampanunot ko. Isulatan, primo. Tilatan amam. Agyaman naktasin mong buat kayo adagos, auntie. Kaanakan, Kumusta ngay, auntie? Makinamag ako ma. kumpirmado. Talaga nga awanan ni Manong. Anya? Diyos ko. Kinapudno na kaanakan. Makisarsarita kami kadagiti frontliners itay. Nga ang mga numabalin ang makita mi ti bangkay ni Kabagis. Nang saan da nga impalupos. Anya? Kasano nga rodan ngay, auntie? Lading itat nga ibaga. Ngam kadagito'y akan ito. Nalapit nga itaptabundan ti amam. Anya? Apay nga itapundan? Katagpada kami ngawan kaninalang. Iso ka nung amin ti agdama apaganurutan kaanakan. Masapol ang maitabon agagos dagiti matay nga agpositibo iti COVID. Pasensya ka, primo. Ngamday tala ang ti impormasyon ang maipaay ko itakan ka. Makipaglading ita, primo. Diyos ko. Diyos ko. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Gaputa kang itingitan idi ti pandemya, manang. Awan apulos tinaaramidan mi, nang runa kanyak. No di intultulok milatan ama itabon day di amak, nga awan man lati pakalaglagipan mi, kan rabii pa yan idi intabon dagiti masaknan. No adda lang nga tamakaamu iti amin nga inaramid ko, sakbay anapasamak ti kasjay apagteng iti biyag ko. Sigurado nga ibagada anakarmaak, manang Emi. Ngam uray no si syaklaeng ti makaamu iti pudno anapasamak. Amok amismo anakarmaak, gapo iti inaramid ko. Agasem, tamalaksid ang naglanguyak lang aruden iti basol, iti babae nga daanan iti responsibilidad, pinanggap ko pa'y nga i-blackmail, iti Jack makontak. Gayam, mapaspasaran na idin ti epekto ti virus akimpet kenkwana. Kat daydi meten tinaudi a kontak ko kenkwana.
Naka-recover ti inak manipud iti sakit. Ngam na palalo tinagbalin nga epekto ken kuana tinapasama manang Emmy. Siyakmet, aging gaita, makonkonsensyaak. Taamok asyak ti makagapo, no apay anakaptan iti virus dagiti dadakkel ko, nga isupay ti puon tinakatayan day di amak. Daytoy tipadas ko manang. Toy pagayam mo, primo. Pagayam a primo, agyaman kami taintalat mo kada kami tipadas mo. Anyan nga agpaiso dagiti pagteng ti biag. Talaga nga adu tinakapasar iti saan anasayaat, gapu iti pandemya, kat maysa kaditan pagayam ko. Makipagladingit kami kan ka, kat sapay lakumata iti mabiit, mailiwliwag mo ti amin, babaan iti kanayon a panagkid daw mo iti tulong, kan panarabay tinamarswa. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu ipi danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas, nga impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan nga Evelyn. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Chancel Ira Manuel iti Hong Kong, Daisem de la Cruz iti Singapore, Brenilyn Karting ti Hongduan Ifugao. Parents ko ada Papa Francis kan Mama Liway Agurin, kan kabsat ko ani Beverly Agurin Wangag di Tatabuk Kalinga from Marilu Odlus. Makablaawan pa'y amin at taga Peru, Lasam, Cagayan from Lyra Senon iti Cyprus. Amin akakadwak nga agab-abang iti next uploadyo iso da Foltun Tega, Van Shelton and Marika Dangiwan dito'y Nueva Vizcaya. Karamanan dagijay tagatawang Balbalan Kalinga a listeners from Hasin Mangwag. Kanila kay ko ani Jonathan kan anak mi ani Ethan from Glenda Lorenzo. Makablaawan pa iti Bautista family dita Barangubong Villasis Pangasinan from Endless Love. Kadagiti kakabsat ko ani Mark Anthony a new daddy kani Baby Luna, ni Mark Lester a cum laude kani Shireen Joyce happy 16th birthday from She Salayog. Lopez kan Ramirez family dita Rangay Isabela from Winnie ti Malaysia. Shout out pa kay ni Divina Kotig kan Aidan Jules, ni Jonel Suyat, Danica Aquino, Abet Carriaga kan Christian Tadeo akadwak dito Riyadh from Mar Tagle. Soriano family dita Malig Isabela, kan dagiti friends ko ditoy Hong Kong, ada Apeng, Madam Pepay kan Grace from Crizel Ann Soriano. Makablaawan pa iti Lumboy family dita Ribswan na Gilian La Union, kan friends ko dita Hong Kong, Macau, kan dito'y Canada, from Brian Ephraim Lumboy. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Evelyn.
Dear Manang Emmy, umunay ti amin, kayat kayo akablaawan itinaimbag nga oras. Ilingad naklatan itinagan nga Evelyn. Iti agdama kat addaak dito'y Hong Kong. Awan panggap ko idi nga agabroad, ta saan a panaglastog, nasaya at ti panagbiag ko dita Pilipinas, tabak nang tinangasawa kanya. Di makelak itirigat manang, kat nairwamak matket di nga aggamulo iti daga. Ngam nagbaliw ti amin, idi inasawa dakon. Malagip ko idi manang, tunggal adda kami iti talon, iloko a drama ti pagliwliwaan mi, kabayatan ti panaggamgam mulumi iti daga. Dagiti pa yan drama iti radyo ti agserserbi a pagurasan mi, kabayatan ti panagtrabaho mi iti talon. Ni Don Amado ti akin kukwa iti daga asuksukayan mi, kastamoten tinagsaadan ti kalkalapaw mi idi. Ni tatang ko ti pagtaltalkan ni Don Amado iti amin maipapan iti talon. Lakay abaro ni Don Amado, kat sigon kadagiti nang nangag ko nga istorya, nauyong kano, ngem supadi dayta iti pannakaamamok kankwana. Gapo tanalaos ti kinasingpet na kanyak, kastamoten iti pamilyak. Rugyak manang ti agsalaysay, idi na minsan nga ingkuyog na kami kanitatang iti rancho na iti lugar mi. Gapo taadda idi impatarimaan na kanitatang ko. Naglawa to'y ranchoyo, Don Amado. Kan nagado dagiti tarakenyo adingon. Tay tatibong ate ami na panagsalukag ko di ka pampanwaga, Evelyn. Don Amado? Kat amin dagita, matagikwam, no aramatam ti utek mo. Ha? Don Amado? Kan mabalin ka di Evelyn, no datala nga doa, amado ko namlatan kanya. Anya? Sapay la kumata di mo panunutan na nadursuka. Kan sapay la kuma, tadi nakaguray ti kastoy nga ibagbagak itaken ka. Amo manawaya Evelyn. Katamukmet nga awan nobyom. Lupay ang dadata nga ado ti agdatdaton ken ka. Kat pangaasim, tay palubos mo kuma, nga agdato nakmet ken ka. Ha? Diyak amo no anya ti sawak, sir. Diyak amo. Adalo man ti rabi. Ngamjak pala makarik na itituglap. Itay pa'y nga dak dito'y sango ti tawa mi nga agpampanunot. Tsak maawatan ti riknak. Apay asan ang mapunas iti isip ko timbagbagan ni Don Amado. Idadda kami iti rancho na. Anya ti kaya tasawan da ito eh. Ibilay, anak. Ha? Tatang, da kayo matgayam? Apay nga da kapayla di tawi. Adalo man tirabi, anak ko. Apay adi kapayla maturaw. Diyak pa'y lang amin makaturog, tatang. Diyak pa'y agtuglap. Anya? Nay, apay nga ay. Diyak mo't amo, tatang. Mas daawak mo't. Italaang akastuyak. Anak, nalami isan ti puloy ti angin asumrek manipod di tatawa. Kasayatan no isaramday tan, kat pilitam ti maturaw. Sige, tatang. Tong palag ti imbagayo.
Nay, Evelyn, anak. Apay ngay may kapayla dito'y talaw. Ha? Tatang? Rumbang ko man nagdiretso ka ni Jay Manson ni Sir Amadaw. Aday jayin ni Nanang Mau. Ha? Apay tatang? Anya ti aramidon medyo mansyon? Tumulong kayo babae nga gisagana ijay tadapas ka na mapasamak. Kasangay nga bin ni Sir Amadaw. Ha? Alan anak, sumarunukan ijay ta nakababayin ka ni Sir no saan tayo at tumulaw. Sige. Sige nga rod, tatang. Sir Amado, apay nga inawis nak diti opisina yung diti mansyon. Amang ano sa pulon dakdag iti kakadukag sa... Bayam idan, Evelyn. Adudan nga kasi kaso ijay. At tangamin kayat kung itadkan ka. Ha? Anya day ta, sir? Sakbay nga itad ko. Pangasim. Tabirngasan na kumalatan. Di nakawagan iti Sir Wano Don Amado. Awagan naklatan itinagan ko. Ha? Pangasim, Evelyn. Sige. No, isuti ko nam, Amado. Oh, kasta. Nagimnas atenggan. Para kan kada ito akwintas, Evelyn. Ha? Wow! Nagpinta sa kwintas? 24 carats gold ta ito eh. Sagot ko kan ka. Anya? Ngam, sikat yung kasangay. Apay asyak ti sagutam. Basta para kan kada ito eh. Kat madamdama, kabayatan ti paskan. At dapay sa bali a sorpresa. Kat sapay lakuma, tadinak to paayan iti sango, dagiti kalugaran tayo. Jak maawatan, no anya ti imapay ariknak kadagidi akanito manang Emmy. Nalabit ang nasisirapak iti material abanag nga intad kanyak ni Amado. Ti sorpresa nga imbaga na kanyak iti daydi a panagkasangay na, isu ti panangkid daw nan nga agkalaysa kami, iti sango dagiti kakalugaran mi. Jak ammo no anya ti aramidak idi. Ultimo dagiti dadakkel ko ket naklaat iti napasamak. Syakmet, kaya rigak timonmonye ka nga imanugot latan iti kiddaw ni Amado nga agkalaysa kami. Nagarbo ti panagkalaysami ka ni Amado, manang. Ket kaya rigan na nagfiesta ti lugar mi iti daydi a kanito. Iti apagdarikmat, naiyaon ko iti rigat ti pamilya. Kasladyak pa'y lapat siyan, pulon. Ti anya, Pilisa. Ngagnanaad tayo na, dito'y sularte mansyon ni Don Amado. Ay, jak mo't ninamnama da ito'y Pilisa. Jak to pa'y amaw nga dagayam relasyon da Evelyn nga anak ta ken ni Sir Amadaw. Wen nga rod, nakla at akla nga idi inawis na ti anak ta nga agkalaysada. Kat ita, dandanita pa yan maaddaan iti apu ko kadakwada. So nalaan, ta medyo makapasair ti ibagbaga ti daddo makalugaran tayo. Pulon, Kinundawayan tayo kanaw ti kinasingpot kada tayo ni Don Amadaw. Kinargari kanu ni Evelyn nga anak ta ti amo tayo. ay talang tayan ti adat na. Nga
Ngam mismo mo't ani Don Amado tinang ibaga nga awan ti kasta na pasamak. Mamati akmet itinay ta, Belisa. Tauray marigrigat tayo laan. Pinadakkel tayo tinasayaat ni Eveline. Saan ta nagkurang iti panang bagbagaken kuana? Nay, Eveline, buy-buya ang mutlatan dagiti agamam. Apayin anak kaw. Nagunagan ti panagsina ay mau. Tatang, Anak, apayin. Anyat mapaspasamak ka. saan na ka naragsak, tatang? Anya ti kayat mo asawon iti kasta nga imbagam anak kaw. Malaksid a pagsasaritaan dagiti kalugaran tayo. Awan panagayat ko kani Amado, tatang. Anya? Apay nga ron anak ikalay sa kaidikan ko na. Anda pa yun anak yu ita. Jak matam mo, tatang. Jak maawatan ti bagik idi. Jak amo no apay nga imanugot taklatan idi. Anak, Italaang nga ibuksilak daytoy, tatang. Italaang. ay, ti anak mo ngay, ipatpatag mo ka day. Tatang, Ibagam kanyak Eveline. Ipatpatag mo ka di ti anak mo, wano saan? kasano itan pulon. Anya nga iti aramiden ta. Ay, jak amo, Felisa. Maaburido akmat nga po iti kasteng imbaga kanyak ti anak ta. Ay, Nakababain kun ni Sir Amadaw no bilang laang. saan la aday tapulon? Ad-adapay ang nakababain tayon. Anya ti kayat mo asawan? Iti kanito amaduktalan tipod no akaririk na ti anak ta. Kasla napasingkadaanan ti atap dagiti kalugaran tayo. At talaga ginargari laang ni Evelyn nga anak ta ni Don Amado. Tapno maiyaon tayo iti rigat. Ay, Anyamot gaminan ni Evelyn. Apay di mala nagpanunot ana imbag. Sakbay ko maasimbrek iti sitwasyon na ita. Apay ang nagdarasudos laktan. Nakamatan ka na, Evelyn. Sika talaga, Reden. Talaga nakaragragsakak tungkal kadwa ka, Evelyn. Naidumdum at ikinaragsak ko. Reden, Katamom no apay. Kaputagayatakin ka. ay ayatan ka mat, Reden. Evelyn. Reden, saan ka nawaya? Kasado ak. Apay. Ay ayatom ka din ni Don Amado. Ha? Marikrik na kasyak tayo ayatom, Evelyn. Saan natila kay nga asawam? Asawam. Isosumurot ka langan kanyak. Umadayutan. Pumanawtan dito'y lugar yo. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nalabit asa anak pay ama ko na amanakman manang.
Iso a dinadarasudos ti amin a pangaddeng ko. Ta itiday di a panangawis kanyak ni Reden nga umadayo kamin, timulo kaklatan, ajak man la pinanunot no anya ti ibunga ti aramidak. Talaga ngamin nga ay ayatat ni Reden, kat nariknakan kwa na ti jakpulos nariknakan ni Amado, nga uray pa'y magunod ko ti amin akayat ko iti danana, tanabak nang kat nga rod. Ultimo ti anak ko manang, jakon pinanunot, tasimuro taklatan ken ni Reden, akas laawan anak ko a pinanawak. Oran niya taramidak. Talaga ajak makastrak iti trabaho. Reden, Aramidak mo ti amin. Gamno apay adimot la sumang bayan ti swerte. aganos ka laeng, Reden. Amang ano saan pa'y atalaga na danon ti umna agundaway. Talaga kit di ang malas ko nam ah. Ha? Sa anak mo takas to idi. Nalagaan ti serot kanyak idi ti kwarta. Ngamita, marigirigatan nak nagsapol. Reden, Sige, tayo nakagdigusan. Kaya't kung tagi na. Talaga na panlugak. anyan nagpaiso.